tell me something about real estate in terms of how did you get into it, firstly? I'm a second-gen real estate developer. So my Okay. dad is a first-gen real estate developer. And I think that it was kind of just, it felt very natural. I actually didn't want to get into real estate. I wanted to get into finance. I thought I would be a hedge fund manager or something. And then when I came back the first summer, I asked my dad if he can help me get an internship. And he said, why don't you, see how it's like working, Yeah. in your dad's company. And I said, I don't think this interests me. He's like, अरे तुम आके तो देखो. But I think within 2 weeks I was like, हाँ ये natural है This मेरे is लिए. fun. हाँ. This is nice. तो my first, तभी I decided कि मैं अपना मास्टर्स बहुत ही एक specific real estate finance के कोर्स में करूँगी. So you were working with your dad pehle, and then you decided to. No, I did everything back to back. So 2009 to 2014, those 5 years I studied back to back. I came back, I did a job for a year in this American real estate company which had started operations in India and is still doing really well for a year, and then I joined my dad. Okay. So tell me how the entire, for our listeners, we've not had a real estate developer yet. We've had all sorts of people. Yeah. And we have a lot to cover still. Yeah. But we've never had a real estate developer on the show. So give us an insight into how the entire industry works and how sort of things happen. There is no one podcast episode that is enough to comprise all of that. I'm sure, but as much as you can. I think India is a developing, market for real estate as well. So I think if I was to compare the Indian real estate market today, it is what, let's say, the US was in its 60s. I think that the future of Indian real estate will go beyond making, let's say, buildings and housing societies, etc., which is what we do currently, to actually trading it on the stock exchange. I think that it has become an extremely organized industry to be a part of post RERA, which is the Real Estate Regulation Act. And it's a very interesting time to be in real estate, because in a country like India, so in, let's say, the Asian sentiment has always been that we want to have children. If you see the entire Asian sort of continent. And people, when they want to have children, always want to leave behind a security of a home. Like, Go on. हाँ, Go on. like हमें इंडियन मेंटालिटी में इन्वेस्टमेंट के हिसाब से स्टॉक मार्केट तो बहुत टियर 1 चीज़ है. Right. आप पूरे रूरल या अर्बन इंडिया में जाएंगे तो आपको 2 ही चीज़ समझ आती है कि मैं अपना पैसा कहाँ लगाऊँ. एक तो होता है जेवर यानी गोल्ड, और एक ज़मीन यानी लैंड. हमारी DNA ऐसी ही है, और एटलीस्ट अगले 15 साल तक तो मुझे लग रहा है ऐसी ही रहेगी कि लोगों को ये बहुत इम्पोर्टेंट लगेगा कि वो एक जो फिक्स्ड एसेट है, जो टेंजिबल है, वो ख़रीदना चाहेंगे, या तो अपने लिए या अपने बच्चों के लिए. Okay. तो उस हिसाब से रियल एस्टेट एक काफ़ी बूमिंग इंडस्ट्री है जो खुद काफ़ी एक डाउनटर्न से गुजरी है. वीव बीन थ्रू दैट एज वेल, डिफिकल्ट फ्यू इयर्स पोस्ट 2018, बट नाउ द मार्केट्स पिक्ड अप अ लॉट. सो आई एक्चुअली थिंक इट्स अ ग्रेट इन्वेस्टमेंट इफ़ यू हैव द bandwidth to know what you need to consider to make a good investment. So yeah. Okay. And do you, like, what's the difference? Okay. Do you do residential? Do you do commercial? We primarily do residential developments. Okay. We make large housing societies, and we do a bit of commercial as well, but mostly resi. Okay. So what exactly is the role of a real estate developer? Like, let's break it down completely. रोल क्या यार है, ये तो आप बोल रहे हो कि एंटरप्रेन्योर का रोल क्या होता है बिजनेस में. मतलब लैंड एक्विजिशन से लेके पहले तो मुझे ये जानना होगा कि मुझे कहाँ बनाना है. Who is a real estate developer? Let's put it this way कि अगर जैसे मैं आप बोलूं ब्रांड्स कि- के एग्जांपल से पूछ रहे हो. जैसे अगर मैं बोलूं कि अगर कोई रियल एस्टेट ब्रोकर है, राइट? सो ब्रोकर का मतलब कि वो 2 पार्टीज को मिला रहा है. करेक्ट. और वो फ्लैट बेच रहा है. लेट्स पुट इट हाँ. सिंपलेस्ट ऑफ तो टर्म्स. जो फ्लैट बना रहा है, हाँ,
ब्रोकर जो बेच रहा है वो फ्लैट जिसने बनाया है वो रियल एस्टेट डेवलपर है, ठीक है, ओके, ठीक है, जिसने आपका बिल्डिंग खड़ी करी है हम्म, और शुरुआत से लेके अंत तक उसको पूरा बिल्ड किया है, वो एक डेवलपर है। ठीक है, कि मैंने लैंड एक्वायर करा, राइट फ्रॉम द वेरी बिगनिंग, लाइक फ्रॉम द पहले एक्विजिशन ऑफ मैंने लैंड। हाँ पूरा एक्विजिशन से लेके उसकी पोजेशन तक जो उस पूरे प्रोसेस को ओवरसी करता है वो एक रियल एस्टेट डेवलपर है।